Croeso i Fodwyl 5 o'r rhaglen Hyfforddiant Addasu'r Hinsawdd a Chydnerthedd. Mae'r rhaglen hon, sydd wedi ariannu gan Bwyd a Diod Cymru, wedi chreu i helpu gweithgynhyrchwyr bwyd a diod yng Nghymru i ystyried effeithiau newid hinsawdd a chymryd camau i addasu iddynt. Mae pob modiwl yn cael ei ategu gan law lyfr sy'n cynnwys mwy o wybodaeth a dolenni at dempledu y gellir ei defnyddio wrth gynllunio eich addasiadau i'r hinsawdd. Yn y modiwl hwn, rydym yn canolbwyntio ar effeithiau newid hinsawdd ar Cadwyni Cyflenwi a Mewnbynnau Busnes. Nid oes angen mynd yn ôl yn bell i gofio'r tarfu a achoswyd gan Covid, ac mae'r tarfu'n parhau oherwydd ryfeloedd yn y dwyrain canol ac Wcrain. Gellir cymhwyso'r gwersi hyn i unrhyw darfu ar Cadwyni Cyflenwi. Mae Cadwyni Cyflenwi'n hanfodol i barhad busnes ac i gynnal amserlennu cynhyrchu, mwyn sicrhau bod eich cynnyrch bwyd neu ddiod yn cael ei ddarparu'n ddibynadwy i gwsmeriaid a ddefnyddwyr. Maent yn cynnwys cynhwysion allweddol, deunyddiau crau, pecynnau ac offer yn ogystal â mewnbynnau eraill megis cyfleustodau. I adolygu cyfleustodau, ewch yn ôl i fodiwl 3 os nad ydych eisoes wedi cwblhau'r modiwl hwnnw. Yn fodiwl 4, buom yn edrych ar gynhyrchu a phrosesu bwyd fel rhan o'r dadansoddiad ymwybodol o'r hinsawdd a phwyntiau hinsawdd critigol, neu CASAP. Rydym bellach wedi symud ymlaen i Cadwyni Cyflenwi a Mewnbynnau Busnes. Mae'r modiwl hwn hefyd yn cysylltu â fodiwl 7, lle byddwn yn edrych yn fanylach ar effeithiau hinsawdd ar staff a darparwyr gwasanaeth, sy'n rhan o'ch Cadwyni Cyflenwi hefyd. Gall hyn gynnwys gwasanaethau technoleg a gwybodaeth, profion labordy, gwasanaethau technegol, asiantaethau recriwtio a peirianneg, neu unrhyw ddarparwr allanol neu gontractol sy'n hanfodol i lwyddiant eich busnes. Yn y modiwl hwn, byddwn yn edrych ar y risgiau a'r effeithiau posibl ar eich Cadwyni Cyflenwi a sut i gymhwyso egwyddorion asesu risg iddyn nhw. Byddwn yn archwilio'r effeithiau rydym eisoes wedi gweld, o gynheuaf gwael oherwydd glaw trwm neu sychder, i darfu ar gludiant oherwydd stormydd trofannol dwys yn ne ddwyrain Asia. Fe'ch cyflwynwn ni ffynonellau dibynadwy o wybodaeth a mewnwelediadau am newid hinsawdd. Erbyn diwedd y modiwl hwn, byddwch yn deall pa addasiadau i reoli Cadwyni Cyflenwi a allai fod yn fwyaf addas i'ch busnes. Byddwn hefyd yn cyflwyno offer reoli ychwanegol, sef sganio'r gorwel, ac yn dangos sut y gall eich helpu gyda chynllunio senarios, yn enwedig ar gyfer Cadwyni Cyflenwi. Os hoffech adolygu cynllunio senarios yn gyntaf, gallwch fynd yn ôl at fodiwl 4. Ac yn olaf, byddwn yn gorffen drwy edrych ar y camau sy'n troi cynllunion weithredu. Mae Cadwyni Cyflenwi bwyd a diod yn gymleth, yn rhynggysylltiedig ac yn amrywiol, yn ôl y math o gynnyrch, sector, gwledydd tarddiad a chyrchfan, a chludiant rheoledig o dan tymheredd. Mae'r eitemau'n aml yn mynd drwy fusnesau eraill ar gyfer prosesu neu logisteg ac yn dibynnu ar drefniadau archebu a dosbarthu yn union ar amser. Mae'r gymlethdod hon yn golygu y gall effeithiau hinsawdd darfu ar sawl cam gan achrosi brinder, costau cynyddol ac ansawdd amrywiol. Mae tua hanner bwyd y Deyrnas Unedig yn cael ei fewnforio, ac mae llawer o gwledydd sy'n ei gynhyrchu eisoes yn agored i risgiau hinsawdd. Hyd yn oed os prynwch drwy gyfanwerthwyr neu gyflenwyr yn y Deyrnas Unedig, mae'r cynhwysion yn debygol o fod â tarddiad pell. Mae cynnyrch a dyfir mewn rhannau penodol o'r Deyrnas Unedig hefyd yn agored i effeithiau hinsawdd lleol. A mae Cadwyni Cyflenwi wedi hoeri neu wedi rhewi yn wynebu heriau ychwanegol. Mae ansawdd a diogelwch bwyd yn dibynnu ar dymheredd reoledig. Gall prinder difrifol a chynnydd sylweddol mewn prisiau arwain at gweithgarwch troseddol,
gan gynnwys tywyll bwyd, sy'n peryglu diogelwch bwyd ac enw da eich busnes. Mae ôl rhain i'r Cadwy'n cyflenwi ar gyfer cynhwysion allweddol, pecynnu a mewnbynnau eraill yn heriol ac yn gofyn am gydweithio a'ch cyflenwyr. Ond gall hyn ddatgelu risgiau hinsawdd y mae'n rhaid ei deall mwyn diogelu parhad eich cyflenwadau yn y tymor byr, canolig a hir. Gall dealltwriaeth gliriach o risgiau hyn arwain at ailffurfio neu hyd yn oed arloesi eich cynnych i'w wneud yn llai agored i effeithiau newid hinsawdd. Wrth wneud hyn, bydd angen i chi gydbwyso risgiau yn erbyn costau newid. Dylech hefyd ystyried a yw eich cystadleuwyr eisoes yn cymryd camau, megis gwneud newidiadau neu sefydlu cynlluniau wrth gefn, gan y gallai hynny rhoi mantais cystadleuol iddynt mewn argyfwng cyflenwi. Mae'r torri broses asesu hon i lawr yn gamau clir yn ei gwneud yn haws i rheoli. Pan fyddwn nhw'n meddwl am gadwyni cyflenwi, rydym yn tueddu canolbwyntio ar eitemau corfforol rydym yn ei prynu, ond fel trafodwyd yn fodiwl 3, mae'ch cyfleustodau hefyd yn anfodol i weithredu'n barhaus. Mae'r rhain yn cynnwys trydan, nwy a dŵr, ac maent yn agored i ddigwyddiadau hinsawdd. Felly mae'n hanfodol eu cynnwys wrth asesu risgiau hinsawdd. Mae'r llyfr gwaith sy'n cyd-fynd â'r modiwl hwn yn cynnwys ragor o wybodaeth am y darparwyr gwasanaeth hyn. Gall asesu bregisrwydd eich cadwy'n cyflenwi ymddangos yn dasg frawychus. Mae'r sleid hon yn dangos dull systematig gyda 6 cham allweddol gan ddarparu fframwaith ar gyfer y gwaith cynllunio hyn. I ddechrau adolygu eich cadwy'n cyflenwi, bydd angen i chi lunio rhestr o'r eitemau rydych chi'n ei prynu. Gallu rhain cynnwys deunyddiau crau, pecynnu, peiriannau, offer ac yn y blaen. Gallech chi hefyd defnyddio rhestrau sydd eisoes yn bodoli yn eich busnes. Enghraifft, data o'ch systemau ariannol sy'n dangos meintiau a phatrymau prynu, neu dalenni ac yn helir gan y rheolwr caffael. Gall yr gofrestr asedau rhoi gwybodaeth gyfredol am offer a pheiriannau mwy. Trwy dynnu sylw at eitemau sy'n diffinio tarddiad eich cynnyrch, neu sydd â chyflenwyr unigol, gallwch nodi rhannau eich gadwy'n gyflenwi sy'n arbennig o fregus i newid hinsawdd. A peidiwch anghofio cynnwys eitemau tymhorol neu achlysurol os ydynt yn hanfodol eich gallu weithredu ar adegau penodol. Mae llawer i'w ystyried ar y sleid hon, ond yn syml, cam 2 yw nodi tarddiad yr eitemau yn eich cadwy'n cyflenwi, boed hynny'n wledydd neu'n rhanbarthau. O'r man tarddiad, lle caiff y deunyddiau crau eu tyfu, eu cynaeafu neu eu magu, gallwch fapio'r prif gamau, prosesu, storio, cludo, cyrraedd y deyrnas unedig, unrhyw brosesu eilaidd ac yna cludiant i'ch safle. Cofiwch nodi lleoliad pob cam a chydnabod y risgiau hinsawdd sy'n gysylltiedig ag ef. Cyn symud ymlaen at y broses 6 cham, gadewch i ni ganolbwyntio ar effaith newid hinsawdd ar 5 nwydd sylfaenol dros y blynyddoedd diwethaf. Pob un ohonynt wedi profi problemau cyflenwi. Coco. Mae prisiau wedi mwy na dwblu ers dechrau 2023 oherwydd sychder a dylanwad El Niño. Mae 99.9% o'r coco yn cael ei dyfu yn y belt coco ar hyd y Cyhydedd, yn bennaf mewn gwledydd datblygol a pharadwydd hinsawdd isel. Olewydd. Mae pridd sych wedi atal twf planhigion yn ystod tymor tyfu allweddol, gan arwain at brinder a phrisiau uchel. Mae cronfeydd dŵr yn Ne Sbaen wedi disgyn i tua 25% o'i capasiti. Reis. Mae ffermwyr o'r Eidal i India wedi dioddau effeithiau sychder, llifogydd a lefelau halen uwch sy'n niwidio cnydau. Soia. Mae sychder yn America'r gogledd a'r de wedi lleihau cynheuafu'n sylweddol.
statws, yn Hydref 2023, achosodd glaw trwm yn Ewrop, golli rhwng 10 a 20% o'r cnwd, gan arwain at brinder a chynnydd mawr mewn prisiau. Erbyn Nadolig 2023, roedd prisiau Maris Piper 158% yn uwch na'r flwyddyn flaenorol. Mae tywydd gwlyb hefyd wedi bygwrth cnwd betys siwgr yn Ewrop ac wedi arafu hau grawn yn Ffrainc, un o gynhyrchwyr amaethyddol mwyaf yn yr Undeb Ewropeaidd. Gadewch i ni edrych yn fanylach ar y risgiau hinsawdd sy'n effeithio ar siwgr. Bod y diwydiant bwyd yn ceisio lleihau lefelau siwgr mewn cynnyrch, mae dal yn deunydd crau allweddol. Mae 2 gadwyn gyflenwi ar gyfer y nwydd hwn, pob un o'i fregysrwydd ei hun i newid hinsawdd. Siwgr cansen. Ni all y Deyrnas Unedig gynhyrchu siwgr cansen, felly caiff y siwgr crau ei fewnforio i'w fireinio. Mae Belize, un o'r prif allforwyr, wedi gweld gostyngiad yn y cynaeafau oherwydd sychder a llifogydd. Siwgr betys. Gellir tyfu betys siwgr mewn hinsawdd tymherus fel y Deyrnas Unedig, yn enwedig yn Dwyrain Anglia a'r Dwyrain Canolbarth. Mae'n cyfrannu'n sylweddol at gyfleniad siwgr y Deyrnas Unedig, ond fodd bynnag mae'n agored i afiechdyron fel virus yellows, a achosodd golledion o hyd at 80% i rai tyfwyr yn y flwyddyn 2020. Caiff y firws hwn ei ledaenu gan affidau, nad ydynt bellach yn cael ei dileu dros y gaeaf oherwydd tywydd cynhesach. Mae'r 2 gadwyn gyflenwi bellach yn buddsoddi mewn ymchwil a datblygu i greu amrywiaethau mwy gwydn i'r hinsawdd. Wedi gweld sut mae newid hinsawdd yn effeithio ar rai nwyddau allweddol, gadewch i ni ddychwelyd at gam 3 yn y dull cam wrth gam o fapio eich cadwyn gyflenwi. Gobeithio bod yr enghreifftiau a drafodwyd wedi dangos pa mor bwysig yw deall tarddiad eich cynhwysion neu'r defnyddiau creu pwysicaf. Unwaith y byddwch wedi nodi'r gwledydd neu'r rhanbarthau yma eich cadwyn gyflenwi'n dibynnu arnyn nhw, bydd angen ymchwilio risgiau hinsawdd sy'n gysylltiedig â'r lleoliadau hynny. Mae'r mapiau ar y sleid hon yn dangos y prif risgiau hinsawdd a ragwely'r ledled y byd erbyn y flwyddyn 2040. Gallwch ddefnyddio adnoddau ar-lein i gael gwell dealltwriaeth o'r bregyswydd mewn lleoliadau allweddol, a chysylltu â'ch cyflenwyr i drafod ac asesu'r risgiau hinsawdd yn y mannau hynny. Fe welwch nifer o awgrymiadau defnyddiol yn y llyfr gwaith Modiwl 5 i'ch helpu ddechrau arni. Dyma rai ffynonellau gwybodaeth gan sefydliadau anllywodraethol parchus. Mae'r wybodaeth sydd ar gael yn newid dros amser wrth i'r hinsawdd ddatblygu, felly mae'n werth cadw llygaid rheolaeth ar y ffynonellau hyn. Un opsiwn yw cofrestru ar gyfer ffrydiau newyddion ar-lein, systemau rhybudd neu adroddiadau gan ffynonellau creadadwy. Gall amrywiaeth o sefydliadau gyhoeddi adroddiadau, gan gynnwys llywodraethau cenedlaethol a rhanbarthol, elusennau, cyrff anllywodraethol, darparwyr cyllid ac yswiriant, corffau ryngwladol fel y CU, yr OECD neu'r Banc Byd yn ogystal â grwpiau eiriolaeth. Rydym wedi tynnu sylw at cwestiynau a gyhoeddodd adroddiad yn 2023 o'r enw Cooking Up a Storm. Mae'n archwilio'r bygythiad hinsawdd i gadwyni gyflenwi bwyd yn y Deyrnas Unedig, yr Almaen a'r Eidal drwy edrych ar rhestr siopa nodweddiadol, gwledydd tarddiad a'i bregysrwydd. Mae Fforwm Economaidd y Byd hefyd yn adrodd yn rheolaidd ar faterion sy'n ymwneud â'r hinsawdd. Ac mae'r uned deallusrwydd ynni a hinsawdd yn ffynhonnell wych o fewnwelediad ar ystod eang o faterion hinsawdd, gan gynnwys effeithiau ar gadwyni cyflenwi bwyd y Deyrnas Unedig. Ar y sleid hon, rydym wedi amlygu 2 ffynhonnell fyd-eang o ddata a gwybodaeth am newid hinsawdd. Climate Change Knowledge Portal. Dyma ganolfan wybodaeth
data ac offer sy'n ymwneud â'r hinsawdd gan grŵp Banc y Byd. Mae'r porth yn rhoi mynediad at adroddiadau gwledydd gyda data cynhwysfawr am newid hinsawdd. Mynegau ND Gain. Datblygwyd hwn gan Brifysgol Notre Dame yn Indiana yn yr Unol Daleithiau o America. Mae'n graddio gwledydd yn ôl ei bregysrwydd a'i parodrwydd i ymateb i newid hinsawdd. Mae'r elfen bregysrwydd yn ystyried amlygiad, sensitifrwydd a gallu i addasu ar draws 6 sector hanfodol, gan gynnwys bwyd a dŵr. Mae'r elfen parodrwydd yn mesur gallu gwlad i drosi buddsoddiadau yn gamau addasu gan ystyried parodrwydd, economaidd, llywodraethu a chymdeithasol. Dyma rai ffynonellau data a gwybodaeth sy'n benodol i'r rhanbarthau neu gyfrandiroedd. Y canolfan ymchwil ar y cyd yr Undeb Ewropeaidd. Mae wedi amlygu'r sychder difrifol a brofwyd gan wledydd arfordirol y môr canoldir dros y blynyddoedd diwetha. Asiantaeth diogelu'r amgylchedd yn yr Unol Daleithiau. Mae'n cyhoeddi gwybodaeth yn ôl rhanbarth, talaith ac yn ôl sector. A'r Comisiwn Economaidd a Chymdeithasol ar gyfer Asia a'r Môr Tawel. Mae'n darparu data ac adroddiadau sy'n ymwneud â'r hinsawdd ar draws y rhanbarth. Mae'r fforwm gwledydd sy'n agored i newid hinsawdd, the Climate Vulnerable Forum, a'r V20, yn grwpiau o genhedloedd sy'n agored i effeithiau newid hinsawdd ac sy'n cydweithio i godi eu proffil. Mae'r tabl a welwch yng nghornel dde isaf y sleid yn dangos pryd daeth y cenhedloedd hyn i ystyried eu hunain yn agored i newid hinsawdd. Gall mapiau o'r fath fod yn ddefnyddiol fel haen ychwanegol o wybodaeth ar ôl i chi nodi gwledydd neu rhanbarthiau tarddiad eich cynhwysion, deunyddiau crau neu gyflenwadau hanfodol. Mae'n bwysig cofio nad yw risgiau newid hinsawdd i Cadwyni cyflenwi wedi cyfyngu i wledydd tramor. Fel y sonwydd yn gynharach, mae'r Deyrnas Unedig ei hun wedi profi effeithiau, enghraifft ar y cynheuaf betys siwgr. Felly dylem edrych yn agosach ar ba ardaloedd yn y Deyrnas Unedig sy'n fwyaf tebygol o gael eu heffeithio gan newid hinsawdd. Yn 2024, cydnabu Llywodraeth y Deyrnas Unedig y bu Lloegr yn profi'r ail gyfnod 6 mis gwlepaf erioed rhwng Hydref 2023 a Mawrth 2024. Roedd y glawiad bron 60% yn uwch na'r cyfartaledd 10 mlynedd, gyda 6 o stormydd wedi henwi. Mae'r amrywiadau hyn yn y patrwm tywydd yn effeithio ar blannu a chynaeafu. Cafodd Gwenith, cynhwysyn allweddol mewn llawer o gynhyrchion bwyd sylfaenol, ei daro'n arbennig o galed gan arwain at ostyngiad mewn cynhyrchu ledled y Deyrnas Unedig. Fel enghraifft o'r wybodaeth sydd ar gael ar-lein, mae'r graff ar y sleid hon wedi greu o adroddiad gan XDI, sy'n cynnig gwasanaethau risg hinsawdd ffisegol. Mae'r ardaloedd yn y Deyrnas Unedig wedi'i rhestru ar y echelin lorweddol o 1 i 50 yn ôl ei safle o ran lefel gyffredinol y difrod i adeiladau oherwydd newid hinsawdd. Mae'r data wedi ei ddadansoddi o 1950 ac wedi amcangyfrif hyd at 2050. Mae'r bariau'n dangos y cynnydd canrannol ar y gwelir mewn difrod hinsawdd yn yr ardaloedd honno, gan roi arwydd o risgiau cyffredinol i fusnesau yn yr ardaloedd hynny. Mae Cymru yn y 4 safle uchaf ar ôl Inverness, swydd Henffordd a swydd Gaer Wangro. Ydych chi'n cael cyflenwadau o unrhyw un o'r ardaloedd hyn? Ble mae eich cyflenwyr yn eistedd ar y graff hon? Wedi casglu gwybodaeth fel rhan o gamau 1 a 2 ac ymchwilio i wledydd tarddiad a risgiau hinsawdd sy'n gysylltiedig â nhw, gallwn symud ymlaen i gam 4, asesu'r risgiau i'ch busnes.
Os nad ydych wedi cwblhau modiwlau 2 a 3, efallai byddwch am fynd yn ôl atynt gan ei bod yn esbonio'n fanylach sut i gynnal asesiadau risg ac i'w cymhwyso i risgiau hinsawdd sy'n effeithio ar safleoedd a llinellau cynhyrchu. A gallwch defnyddio'r un dull i ystyried, sgorio a blaenoriaethu risgiau hinsawdd sy'n gysylltiedig â'ch cadwyni cyflenwi. Mae'r broses hon yn eich helpu i flaenoriaethu cynlluniau gweithredu ac i gyfiawnhau'r amser, yr adnoddau a'r gwariant sydd ei hangen. Caiff risg ei hasesu yn ôl 2 bwynt allweddol. Pa mor hanfodol yw'r eitem neu'r cynhwysy'n eich busnes, a pa mor agored yw ei darfu ar y gadwyn gyflenwi. Dylech ystyried pa mor hanfodol yw'r eitem i barhad cynhyrchu, cynnal perthnasoedd a chwsmeriaid, diogelu'r safle cystadleuol yn y farchnad, a cyflawni gwerthoedd eich brand a'ch strategaeth farchnata. Caiff bregysrwydd ei asesu yn ôl difrifioldeb y risg o darfu a'r tebygolrwydd y bydd yn digwydd. Yna defnyddiwch sgôr am coch, amber, gwyrdd i greu rhestr flaenoriaeth o'r eitemau sydd angen cynllun gweithredu i leihau neu ddileu risgiau i lefel dderbyniol. Mae'r llyfr gwaith Modiwl 5 yn cynnwys dolenni i dempled y gellir olygu i weddi anghenion eich busnes. Wedi nodi'r meysydd blaenoriaeth, gallwch nawr ganolbwyntio ar strategaethau i reoli neu liniaru'r risgiau. Rydym wedi amlygu strategaethau o'r enw pontio a gwarchod y gallach ei hystyried. Strategaethau pontio yw rhai sy'n ceisio adeiladu cydnerthedd drwy gydweithio'n agos â cyflenwyr sydd wedi nodi'n hanfodol i barhad eich busnes. Mae'r strategaethau hyn yn ceisio cryfhau eich gallu i gynnal gweithrediadau os bydd digwyddiad hinsawdd yn tarfu ar gyflenwadau ac i adfer yn gyflymach ac yn fwy llwyddiannus. Mae'r sleid hon yn dangos sawl opsiwn i'w hystyried. Cryfhau perthnasoedd a chyflenwyr drwy gydweithio â phobl benodol yn eu timau, sicrhau bod eich busnes yn flaenoriaeth iddynt os bydd tarfu. Cynnal cyswllt reolaidd â'u timau gwerthu i adeiladu'ch proffil fel cwsmer o ddewis. Cynnal sesiynau cynllunio busnes ar y cyd, ystyried contractau tymor hir neu fentrau ar y cyd sy'n dod â budd i'r ddwy ochr. Datblygu cynllun parhad busnes ar y cyd ar gyfer digwyddiadau tywydd eithriadol, rhannu gwybodaeth am risgiau hinsawdd gyda'ch cyflenwyr a chydweithio i asesu opsiynau addasu. Monitro iechyd ariannol eich cyflenwyr a yw risgiau hinsawdd yn bygwrdd eu hyfywedd. Ystyried opsiynau ariannu gyda'ch chyflenwyr allweddol, enghraifft contractau tymor hir, premiumau pris, mewncythiadau neu gydberchnogaeth. Mae nifer o strategaethau gwarchod y gellir hystyried i greu parth cysur yn eich stoc rhestr cadwyn cyflenwi. Ydych chi'n cario digon o stoc o eitemau hanfodol i wrthsefyll tarfu oherwydd siociau hinsawdd? Dewch o hyd i'r pwynt Goldilocks drwy gydbwyso'r risg o darfu yn erbyn costau posibl, megis deunyddiau crau a bywyd byr, costau storio neu gyfalaf gwaith wedi rwymo mewn stoc. A all eich gyflenwyr gadw stoc wrth gefn ar eich rhan? Ystyriwch gostau a risgiau'r opsiwn hwn. A fyddai'n rhoi mynediad cyflym i stoc o leoliad arall? A beth yw risgiau hinsawdd yn y lleoliad hynny? Pwy sy'n berchen ar y stoc honno ac yn gyfrifol am ei gwerth os bydd rhywbeth yn digwydd cyn ei danfon? Rhowch amser i'ch hun. Gall sganio gorwelion neu systemau rybydd cynnar eich rybuddio am broblemau sy'n deillio o newid hinsawdd, gan rhoi cyfle i weithredu'n gynnar ac adfer yn gynt. Gall y wybodaeth hon roi mantais dros gystadleuwyr drwy weithredu'n gynt i sicrhau cyflenwadau mewn marchnad sy'n tinhau.
Gall monitro prisiau byd eang, eich defnyddiau creu, rhoi arwydd o gyflenwad a galw, ac o'r hyn y gallech chi ddisgwyl gan eich cyflenwyr wrth negodi. Deall eich cadwyn cyflenwi y tu hwnt i'r cyflenwyr uniongyrchol, gan gynnwys tarddiad, llwybrau cludo a threfniadau logisteg, yn eich galluogi i adolygu risgau hinsawdd sy'n gysylltiedig. A gall cwsmeriad werthfawrogi eich busnes fel cyflenwr dibynadwy os gallwch chi hysbysebu'n dda ac amlygu sut rydych yn rhagweld ac yn mynd i'r afael a risgiau i ddiogelu eu danfoniadau. A gall amlygu eich arbenigedd mewn cadwyni cyflenwi gryfhau eich apel i gwsmeriad target a thyfu gwerthiant. Mae strategaeth gwarchod arall yn cynnwys cynyddu capacity. Ella lledaenu risg drwy brynu o wahanol rhanbarthau. Mae hyn yn lleihau'r effaith os bydd risg hinsawdd mewn un ardal. Gall hyn olygu gweithio gyda'ch cyflenwyr i annog ffynonellau mwy amrywiol neu newid i gyflenwyr sy'n mabwysiadu dulliau mwy ymwybodol o'r hinsawdd. Neu datblygu gweithdrefnau cymeradwyo cyflenwyr cyflym. Creu dull cadarn ond cyflym o ychwanegu cwmnïau newydd i'ch restr gyflenwyr cymeradwy. Gall templedau a gweithdrefnau barod eich helpu i wneud hyn heb gyfaddawdu ar safonau brand, diogelwch bwyd, statws credyd neu safonau cymdeithasol, amgylcheddol a moesygol. Ehangwch eich manylebau prynu. Gofynnwch a yw eich cwsmeriaid yn gwerthfawrogi'r cynhwysion, penodol neu dulliau cynhyrchu rydych yn y defnyddio. A oes le i fod yn llai penodol heb niweidio gwerthiant neu enw'r brand. Efallai bydd angen ymchwil defnyddwyr i gadarnhau nad yw hyn yn tanseilio gwerthoedd eich brand nac apel i gwsmeriaid. Beth am ystyried dibyniaeth ar gyflenwr unigol? A oes offer sy'n dibynnu ar rannau gan un cyflenwr? A ddylech adolygu hyn wrth brynu offer newydd? Neu drafod risgiau hinsawdd gyda'r cyflenwr i greu cynllun wrth gefn? A peidiwch anghofio eich sefyllfa eich hun. Os ydych chi'n unig gyflenwr cynnyrch neu gynhwysyn, efallai bod eich cwsmeriad masnachol yn cynnal yr un math o'r marfer arnoch chi. Mae hyn yn gwneud yn bwysig iawn dangos eich bod yn fusnes sy'n gallu gwrthsefyll newid hinsawdd ac wedi cymryd camau i gryfhau eich gadwyn gyflenwi eich hun. Rydym yn parhau gyda strategaethau gwarchod, a oes unrhyw amddiffyniadau contractiol y gallech ei roi ar waith. Gall hyn fod yn heriol, yn dibynnu ar faint o rymbargen sy'n rhyngddoch chi a'ch cyflenwr. Adolygwch eich contractau presennol, a dynt yn nodi pwy sy'n gyfrifol am risgiau sy'n gysylltiedig â'r hinsawdd, a'r costau sy'n deillio o darfu. A allwch gyflwyno mesur amddiffynol newydd, enghraifft, rwymedigaeth ar gyflenwr i gynnal sganio gorwelion ac eich hysbysebu'n brydlon am unrhyw risgiau posibl. Wrth i'r pwysau i ddatgabroneiddio ac i gyrraedd net zero gynyddu, a allwch adeiladu'ch cadwyn gyflenwi ymwybodol o'r hinsawdd mewn ffordd sy'n eich amddiffyn rhag costau yn y dyfodol. Os yw eich cyflenwr presennol yn garbon ddwys, gallant fod ar adfantais gost, yn enwedig os cyflwynir trethu carbon neu fesurau cosbol neu ysgogol eraill. Gallai hyn ei gwneud yn fwy gostus i brynu ganddynt, ac felly gallai fod yn werth chwilio am gyflenwyr sy'n ymrwymedig i weithrediau carbon isel. Gallwch ddatblygu polisïau caffael cynaliadwy eich hun, yn enwedig os yw'ch busnes yn ceisio lleihau allyriadau sgôp 3. Mae arloesi yn strategaeth allweddol arall. Mae'n werth ystyried eich cynlluniau arloesi a datblygu cynnyrch newydd yng nghyd-testun cadwyni cyflenwi sy'n gallu gwrthsefyll newid hinsawdd ac arloesi i symud i ffwrdd o ddeunyddiau a dulliau prosesu sydd wedi nodi fel rhai sy'n wynebu risg.
Mwyn i hyn fod yn effeithiol, mae'n hanfodol bod y bobl sy'n gyfrifol am arloesi yn deall eich amcanion ac yn ymwybodol o risgiau rydych wedi'i nodi. Gallant wedyn ymgorffori'r ystyriaethau hyn yn eich cynlluniau datblygu cynnyrch newydd neu ailffurfio. Gall arloesi gynnwys newid cynhwysion neu dynyddiau pecynnu sydd mewn perygl o fod yn anodd eu cael neu'n amrywiol o ran argaeledd. Datblygu dulliau prosesu sy'n llai dibynnol ar offer gan weithgynhyrchwyr peiriannau sydd wedi nodi fel rai sy'n wynebu risg, enghraifft diffyg rhannau sbar neu beirianwyr gwasanaeth. Gall creu, gweithredu a diweddaru cynllun gweithredu i fynd i'r afael a'r risgiau hyn roi eich busnes mewn sefyllfa llawer mwy diogel wrth i ddigwyddiadau hinsawdd gynyddu. Gall hyd yn oed greu mantais gystadleuol dros busnesau sy'n llai parod ac ehangu eich apel i gwsmeriaid fel cwmni ragweithiol ac ymwybodol o'r hinsawdd. Yn Modiwl 8, byddwn nhw'n ystyried yr angen i arloesi mwyn sicrhau bod eich strategaethau cynnyrch yn ystyried agweddau defnyddwyr a phatrymau galw sy'n newid wrth i ymwybyddiaeth o'r newid hinsawdd gynyddu. Felly, ar ôl cwblhau eich ymchwil ac asesu risgiau eich cadwyn cyflenwi, mae angen i chi ystyried pa gyfuniad o addasiadau rydym wedi eu trafod fydd yn eich helpu i leihau risgiau hinsawdd rydych wedi'i nodi yn eich proses fapio. Cyn symud ymlaen at y cam olaf yn y broses mapio risg cadwyn gyflenwi, byddwn yn archwilio sganio gorwelion fel offeryn reoli pwerus arall. Mae hyn hefyd yn berthnasol i'r dull cynllunio senarios a drafodwyd yn fodiwl 4. Mae sganio gorwelion yn eich helpu i ddeall yn well yr heriau a'r cyfleoedd posibl a allai effeithio ar eich busnes. Dechreuwch gyda gwybodaeth. Be ydych chi'n ei wybod yn barod a beth hoffech chi ei wybod? Gall fframwaith defnyddiol fel dadansoddiad pestel eich helpu i grwpio gwybodaeth, tueddiadau a mewnwelediadau o dan benawdau allweddol. Gallwch hefyd gymhwyso dadansoddiad SWOT i'r broses hon gan arwain at gynllun gweithredu. Mae sganio gorwelion yn golygu archwilio'r amgylchedd allanol yn systematig i ddeall yn well yr heriau a'r cyfleoedd posibl a allai effeithio ar ddyfodol eich busnes. Mae mapio meddwl, pestel a SWOT yn offer strategol sy'n gallu hwyluso'r broses hon gan gynnig mewnwelediad i'r dueddiadau macro ac effeithiau busnes mwy penodol. Mae cynnal ymarfer mapio meddwl gyda'ch tîm yn ffordd wych o ddechrau nodi ffynonellau data a mewnwelediad perthnasol. Meddyliwch am y wybodaeth a'r data y gallwch ei casglu o ddigwyddiadau masnach a chymdeithasau masnach. Pa ffrydiau newyddion yr ydych chi eisoes wedi tanysgrifio iddynt? A oes bylchau? Fel y gwelswm, gall cyrff anllywodraethol fod yn ffynhonnell ardderchog o ddata a mewnwelediad. A pheidiwch ac anghofio eich perthnasoedd eich hun. Ydych chi'n aelod o glwstwr neu gymdeithas fasnach? A allwch ddefnyddio'r perthnasoedd hyn i gasglu mwy o ddata? Efallai hyd yn oed gomisiynu ymchwil ar y cyd a phartneriaid eraill i wneud hynny'n gost-effeithiol. Mae'r sleid hon yn cynnig rai syniadau am ffynonellau gwybodaeth a mewnwelediad ynghylch risgiau hinsawdd yn ogystal â datblygiadau yn y diwydiant a'r farchnad. Mae'r hinsawdd a'r diwydiant bwyd a diod yn newid yn barhaus, felly mae'n werth ychwanegu neu dynnu ffynonellau wrth i chi ddarganfod pa lwybrau gwybodaeth sy'n fwyaf perthnasol ac yn ddefnyddiol i'ch busnes. Gadewch i ni edrych yn fanylach ar fframwaith pestel, sydd yn acronym Saesneg ar gyfer y penawdau canlynol. Gwleidyddol, economaidd, cymdeithasol,
technolegol, amgylcheddol a moesygol a chyfreithiol. Ac mae'n darparu fframwaith strwythuredig i ystyried, trafod a chasglu safbwyntiau ar sut y gall pob un o'r dimensiynau hyn ddylanwadu ar eich busnes. Mae llyfr gwaith Modiwl 5 yn cynnwys dolen i templed i'ch cynorthwyo gyda'r broses hon. Rydym wedi llunio rhai enghreifftiau o dan bob pennawd i'ch helpu i gychwyn ar eich dadansoddiad pestel eich hun. Enghraifft, o dan y pennawd economaidd, rydym wedi nodi costau digwyddiadau hinsawdd sydyn. O dan cymdeithasol, rydym wedi rhestru pryder defnyddwyr ynghylch newid hinsawdd. Mae'r angen i osgoi gwyrdd wrthdaro, greenwashing, wedi gynnwys o dan cyfreithiol. Bydd datblygu dadansoddiad pestel gyda'ch cydweithwyr yn helpu i sicrhau eich bod yn casglu safbwyntiau amrywiol. Edrychwch ar lyfr gwaith Modiwl 5 i ddatblygu eich dadansoddiad pestel eich hun. Gellir defnyddio dadansoddiad SWOT i holi pa mor dda am eich busnes wedi ei leoli o ran y tueddiadau a ddatgelwyd drwy'r broses sganio gorwelion a'r dadansoddiad pestel. Wedi nodi'r tueddiadau a'r newidiadau sy'n digwydd, mae cynnal dadansoddiad SWOT yn ffordd systematig o manteisio ar eich cryfderau presennol, nodi pa gyfleoedd sy'n debygol o fod yn fwyaf gwerthfawr, gweithredu i fynd i'r afael a gwendidau, adeiladu Chydnerthedd a gwrthsefyll bythygiadau posibl. Yn ola, da ni wedi cyrraedd cam 6 o'n proses mapio risgiau hinsawdd yn y Cadwyni gyflenwi. Ar ôl gwneud cymaint o ddadansoddiad a sganio'r gorwel, mae'n bryd troi'r cyfan yn gynllun gweithredu. Meddyliwch am y cwestiynau hyn. Beth yw'r risgiau mwyaf a beth sy'n haeddu cael ei flaenoriaethu? Beth ydych chi'n ceisio ei gyflawni? Pwy yn eich busnes ddylai arwain y newid hwn a phwy arall sydd angen bod yn rhan? Pryd mae angen i hyn ddigwydd? A sut y byddwch chi'n mesur llwyddiant? Hefyd, ystyriwch a oes gamau cyflym y gallech chi roi ar waith yn syth, rhywbeth allai helpu i ennill cefnogaeth gan rai sydd efallai dal yn amheus. Rydyn ni bellach wedi dod i ddiwedd Modiwl 5, felly gadewch i ni grynhoi beth rydyn ni wedi drafod. Sut i fapio'ch cadwyni cyflenwi o safbwynt ymwybyddiaeth hinsawdd a sut i asesu'r risgiau sy'n gysylltiedig â nhw. Yr effeithiau rydym eisoes wedi gweld ar deunyddiau crau a nwyddau gan gynnwys prinderau a chynnydd mawr mewn prisiau. Ble i ddod o hyd i wybodaeth am newid hinsawdd mewn gwledydd neu rhanbarthau tarddiad. Yr amrywiaeth o addasiadau y gallwch ei gwneud yn eich busnes bwyd neu ddiod i liniaru'r risgiau hynny. Y dull rheoli rydyn ni wedi drafod, sef sganio'r gorwel, sy'n cyd-fynd yn dda ar cynllunio senarios a wnaethon ni edrych arno yn Modiwl 4. Ac yn olaf, sut i droi'r holl ymchwil a'r cynllunio yma yn weithredu. Felly, beth yw eich camau nesaf ar ôl yr hyfforddiant hwn ar reoli cadwyni cyflenwi? Yn gyntaf, nodwch pwy fydd yn arwain ar y maes hwn a sut y byddwch yn rhannu'r cynllun yn dasgau ymarferol. Enghraifft, pwy fydd yn casglu'r rhestr o briniannau a mewnbynnau ac yn ymchwilio'r gwledydd neu rhanbarthau tarddiad? Pwy fydd yn ymchwilio i'r risgiau sy'n effeithio ar y cadwyni cyflenwi hynny ac yn esgorio? Pwy a sut bydd yn llunio'r strategaethau lliniaru mwyaf priodol, boed hynny drwy bontio neu drwy gwarchod? A allwch arloesi i osgoi risgiau hinsawdd mwyaf critigol rydych wedi ei nodi yn eich cadwyni cyflenwi? Ac yn olaf, pwy fydd yn adolygu eich holl arferion caffael yn dyfodol i sicrhau dulliau sy'n glyfar o ran hinsawdd? Os ydych chi wedi gweld bod y modiwl hwn yn ddefnyddiol eich busnes, beth am gamu ymlaen i fodiwl 6?
Yn y modiwl hwnnw, byddwn yn edrych ar oblygiadau ariannol a chyfreithiol risgiau hinsawdd a'r addasiadau y gallwch eu gwneud. Neu, efallai y hoffech chi annog eich gydweithwyr i wylio'r modiwl o hyfforddi hyn hefyd, fel eich bod chi gyd yn symud ymlaen gyda'r un gwybodaeth a'r un dealltwriaeth. Diolch am gwblhau modiwl 5. Cofiwch fod llyfr gwaith yn mynd law yn llaw ar modiwl hwn. Mae'n cynnwys gwybodaeth fanylach, mewnwelediadau defnyddiol, a dolenni at offer a thempledu a allech ei cefnogi wrth gynllunio ar gyfer addasu i newid yn yr hinsawdd.